Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Allahu Teala bu mübarek künde Hicri 1445 senesiniñ Rebiül-Ahır ayınıñ 19-ncı cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul, maqbul eylesin, hayırlı etsin, inşallah, mubarek etsin bu künümizge. Keçken efirlerimizde biz hicret aqqında laf etken edik. Dedik ki, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem musulmanlardan soñ hicret etti. Mekke şeerinden Yasrib adınen belli olğan, daa soñra Medine adını alacaq şeerge. Bu da Peyğamberlikniñ on üçünci yılı edi, alışqanımız taqvimge köre 622-nci senesi edi. Ve Peyğamberimiz eki afta devam etken yoldan soñra bir çoq mücizenen Allahu Teala Peyğamberini qorçalağan bir alda Medinege yaqınlaştı. Medinege yaqın olğan bir yerde Kuba, ya da Quba dep aytılğan bir qasabada qaldı. Anda 14 kün qaldı. Anda oña peşinden yolğa çıqqan Hazreti Ali de, Ali bin Ebu Talib da yetişti. Ve anda Peyğamberimiz 14 kün qalğanı vaqıt içinde başqa musulmanlarnen beraber İslâm tarihında birinci cami, cami degende mescit, kiçkene bir yerçik qurğanlar ve anda namazlarını qılğan ediler. 14 kün keçti, eki afta keçkenden soñ Peyğamberimiz Hazreti Alinen beraber, Hazreti Ebu Bekirnen beraber yolğa çıqalar ve yolğa yolda ketkende endi o cuma künü edi. Cuma künü üyle vaqtı yaqınlaşqanda olar Ranuna degen bir vadiyge keleler ve o Salim oğulları Benu Salim degen bir aşiretniñ, bir boynıñ yaşağanı bir yer edi ve anda toqtaldılar ve Allahu Teala Peyğamberimizge cuma namazınıñ qılınmasını emir etken edi ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bunı musulmanlarğa bildire. Bu da simvolik bir şeydir, çünki artıq Musulmanlar azat oldı, bir kimse olarğa basqı etmey ve ondan evel eger ep, işte, diniy esaslar aqqında, nege inanmaq kerek olğanı aqqında, yahşı nedir, yarama nedir, bunıñ aqqında Mekke ayetleri engen olsa, bundan soñ endi konkret nasıl ibadetler qılınmaq kerek olğanını bildirgen ayetler kelip başladı ve olardan eñ birinci olğanlardan da cuma namazını qılmaq meselesi. Yani, ey iman etkenler, cuma namazına çağırılğanıñız vaqıt, er şeyni taşlap cuma namazına barıñız degen ayet-i kerime keldi Peyğamberimizge. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ve musulmanlar birinci kere farz olaraq cuma namazını qılalar. Bundan soñ Medinege doğru yollarını devam eteler ve aynı künü Medinege kelip yeteler. Medinede er kes bile Peyğamberimiz kelgenini ve Peyğamberimizni sevinip, şiirler aytıp, ilâhiler yırlap, er kes qarşılap böyle Peyğamberimizni sevinip, şeñlik içinde bayram avasınen, tantanalı şekilde Peyğamberimizni er kes qarşılay musulmanlar ve böylece Yañı devir başlay musulmanlar içün. Mekke devri tamamlana, Medine devri, hicretten soñraki devir başlay ve mında hicretniñ emiyeti aqqında bir qaç söz aytmaq tüşe, men bellesem. No, eñ evelâ bunı aytayıq, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem kelgende er kes Peyğamberni öz evinde musafir etmege istey. Er kes davet ete, Keliñiz, menim evimde qalıñız, keliñiz, menim evimde qalıñız, dep. Ve Peyğamberimiz bir kimseni ıncıtmağa istemey. Ve o vaqıt öz devesini, deve üstünde oturğanı alda devesini salıp bere, yani boş qaldıra devesini. Devesi qayda ketse, o evde qalacaq. Ve devesi belli bir yerge barğandan soñ toqtay ve sahabelerden Halid bin Zeyd Ebu Eyyub el-Ensariniñ eviniñ yanında toqtay. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sahabeniñ, meşhur, belli sahabeniñ qabiri bilesiñiz İstanbulda, çünki İstanbul fethinde iştirak etken edi bu sahabi. 90 yaşından keçkenine baqmadan. Amma işte o vaqıtları daa yaş edi ve Peyğamberimizni öz evinde ağırladı. Peyğamberimizni musafir etti evinde ve Peyğamberimiz onıñ evinde yedi ay qaldı. Ve şu arada, elbette, cami qurmaq meselesi çıqtı, çünki Peyğamberimizniñ yapqacağı birinci qarar, alacağı birinci qarar, yapacağı birinci iş cami qurmaq oldı. Ve cami qurmaq meselesinde, işte Ebu Eyyub el-Ensariniñ evi yanında büyük bir arazi bar edi, işte o yerde Peyğamberimizniñ camisi qurulıp başladı. Bir qaç söz hicretniñ emiyeti aqqında aytayıq, sayğılı cemaat-ı müslimin. Hicret ile, yani Peyğamberimizniñ ve musulmanlarnıñ Mekkeden Medinege köçmelerinen İslâm tarihında yañı bir devir başladı. Çünki musulmanlar endi azat oldı, serbest dinlerini yaşamağa çareleri oldı ve olar ayrı bir devlet qurdular. O vaqıtları bir şeer, bir qasaba ve etrafı olğanına baqmadan, ep suretnen yayıla edi İslâm dini. Bir çoq insan kelip dinni qabul etip başladı ve bu tezleşti. Çünki Mekkede yol bermey ediler Peyğamberimizge ve musulmanlarğa. Ve bu yañı devir neni belgiley? Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ dünyanı deñiştirecek yañı cemiyetniñ qurma, qurulması bu yerde daa da böyle tez şekillenip başladı. Yani Peyğamberimiz büs-bütün o cemiyetni, o insanlarnı, birinci fikirlerini deñiştirdi, dünyabaqışlarını açtı ögünde böyle. Olar öz böyle yarımadada, Arabistanda yaşay ediler, başqa şeyler kerekmey edi olarğa, bir şey körmey ediler. Peyğamberimiz olarnıñ ufuqlarını açtı. Çoq şeylerni körip başladılar, añlap başladılar, yañlış şeylerden sıyrıldılar, uzaqlaştılar ve doğru şeylerge yöneldiler. Peyğamberimiz em de olarnı birleştirdi, birlik etti, öyle deñiştirdi ki, sahabeler birer yıldız dayın oldı, Peyğamberimiz bir hadisinde buyurğanı dayın, Bir yıldızlar dayın, qaysınıñ peşinden ketseñ, doğru yolda olacaqsıñ, dey Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve selâm. Ve böylece büyük bir zarâd berdi Peyğamberimiz şu insanlarğa, sahabelerge, ve Peyğamberimiz vefat etse de, on yıldan soñra, bu sahabeler bu İslâm nurunı dünyanıñ dört tarafına taşığanlar, yayğanlar, atta Peyğamberimizni musafir etken Ebu Eyyub el-Ansari biñlerce kilometr keçip tap İstanbulnıñ tübünde cihad etkende, cenk etkende vefat etti ve onı anda kömdiler, bilingeni kibi. Şimdi de o yerde belli bir cami qurulğan, Sultan Eyüp camisi bar, İstanbulğa barğanlar onı körmeleri mümkündir. İşte, Sayğılı cemaat-ı müslimin, hicretniñ o qadar büyük bir emiyeti bar ki, Peyğamberimiz vefat ete on yıldan soñra, daa altı yıl keçe, endi Hazreti Ümer devrinde, Ümer bin el-Hattab, musulmanlarnıñ Peyğamberden soñra ekinci halifesi, ekinci başlığı ve o, Öz emirinen Medine şeerinde bir meclis toplay, dey ki, bizge bir musulman taqvimini kerek, böyle tesis etmege, yani öz taqvimimiz olmaq kerek, çünki bütün medeniyetlerde özüniñ taqvimleri bar, biz de başqa kimselerge esaslanmamaq kerekmiz, özümizniñ taqvimimiz olmaq kerek. Eskiden dayın böyle Bu fil yılı, bu o yılı, bu o yılı dep böyle qarışıp ketmesin. Belli bir taqvim olsun, birinciden. Ekinciden, başqa kimselerniñ, hristianlarnıñ ya da çinlilerniñ, ya da iranlılarnıñ taqvimlerini almaq bizge lâyıq degil, dedi. Ve o yerde böyle meclis qurulğandan soñ, Hazreti Ali, Abi bin, Ali bin Ebu Talib, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ ciyeni ve kiyevi, O teklif etti, başlanğıç olaraq hicretni almağa, yani Peyğamberimizniñ ve musulmanlarnıñ Mekkeden Medinege köçmesini. Ve İslâm tarihınıñ başlanğıçı olaraq bu alınğan edi. Ve bizim taqvimimizniñ başı da, demek ki, bu vaqia. Ne vaqıt Peyğamberimiz hicret etken olsa, o yılnı birinci yıl olaraq qabul ettiler. Ve birinci aynı ise Muharrem ayını qabul etile. Çünki Muharrem ayı haram aylardan biridir. Quran-ı Kerimde añıla, Peyğamberimizniñ hadislerinde añıla, mubarek bir vaqıttır, bir aydır. Ve ona köre de onı birinci ay olaraq qabul ettiler. Ve künümizde bilemiz ki, endi vaaznıñ başında da añğanım kibi, şimdi hicriy 1445-nci sene, yani Peyğamberimiz köçkenden soñ, hicret etkenden soñ 1445 yıl keçti, hicriy olaraq, ayğa baqqan yıllardan. Milâdiy biz bilgenimiz küneşke baqqan taqvimge köre biraz azca, işte, keçti, endi onı biz epimiz añlaymız. Ve. Kelecek yıl. Kelecek yılnıñ ortasında, iyül ayınıñ yedisinde ise nevbetteki hicriy yıl, 1446 yıl başlaycaq. Peyğamberimizniñ keçmesinen, köçmesinen, hicret etmesinen Yesrib şeerine Medinetün-Nebiy, Peyğamberniñ şeeri dep aytmağa başladılar. Çünki er kes bile edi, artıq Peyğamber bar. Er kes barıp onı raat-raat ziyaret ete bile. Peyğamberimiz de er yerge insanlarnı, musulmanlarnı yollay bile edi. Ve ona köre de Yesrib endi Peyğamberniñ şeeri olaraq belli oldı, Medinetün-Nebiy, qısqacası Medine dep aytılıp başladı. Künümizde onıñ tolu adı El-Medinetül-Munavvara, yani nurlanğan, nurnen tolu aydın Medine, şeer manasında, nurnen tolu şeer manasında. İşte, o vaqıtları Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve musulmanlar hicret etkende, Medine şeeriniñ özünde ve etrafında insanlar yaşay edi. Bir qaç biñ insan yaşay edi, öyle aytayıq. Çoq degil edi, çünki o vaqıtlarda böyle çoq qalabalıq insan nüfusı yoq edi, çoq insan yaşamay edi bir yerde. Amma kene de bir qaç biñ insan yaşay edi. Ancaq Medineniñ özünde degil, etrafında da bazı bir yerlerde vadiyler bar edi, suv olğan yerlerde ziraat bar edi, hurma, yani böyle parma, palmalarnı, hurma palmalarını saça ediler, finik palmalarını saça ediler. Ve o yerde insanlar yaşay edi, ziraatnen oğraşa ediler, bazıları ayvancılıqnen de oğraşa edi, ticaretnen de oğraşqanlar bar edi. Amma eñ esas Medine halqı anda elverişli topraqlar olğanı içün daa çoq saçıp tura edi bazı şeylerni. İşte, o vaqıt etrafta, Medinede üç unsur bar edi, üç türlü halq yaşay edi. Birincisi, bular musulmanlar edi. Ekincisi, bular musulman olmağan araplar, müşrikler bar edi. Ve ekincisi, ve üçüncisi, yahudiler yaşay edi. Yahudi qavimleri yaşay edi. Musulmanlarğa kelgende, bular ekige bölüne edi. Birincisi, Mekkeden köçip kelgen, ya da, mesele, Habeşistanğa ketken olsalar, Habeşistandan köçip kelgen mekkeli musulmanlar, daa ziyade Mekkede yaşağan daa evel musulmanlar, ve bularnıñ adı edi muhacir. Muhacir dep aytamız, çünki olar hicret etken kimseler. Muhacir, yani köçip kelgen manasına kele. İşte muhacirler bar edi. Olar er şeylerini Mekkede ya da barğan yerlerinde qaldırıp, er şeyni, evlerini, barqlarını, mal-mülklerini, ayvalarını, er şeyni qaldırıp kelip çıqqanlar. Demek ki, Allah içün, Peyğamberimiz içün. Bundan soñra yerli musulmanlar bar edi. Olarğa Ensar adı berildi, yardımcılar manasında, çünki o yerli Medinede yaşağan musulmanlar kelgen muhacirlerge er türlü yardım yapqan ediler. Er türlü yardımnı yapqan ediler ve olarnıñ, olar demek eki qabilege ait ediler. Doğrusı aytsaq, Ensar arasında İslâmnı qabul etken evel yaudi olğan kimseler de bar edi. Amma çoqusı İslâmğa kirgen Kişiler bu müşrik kimseler edi daa evel ve olar eki arap qabilesine mensüp ediler, olar Medineniñ özünde yaşay ediler, Avs ve Hazrec, eki dane qabile. Bu qabileler bir vaqıtları, bir qaç asır evel Yemen topraqlarından kelgen ediler. Yemen, bilesiñiz, cenüp yerlerde, yani biñ kilometrden ziyade cenüp taraflarda yerleşe ve Yemende, Demek ki, anda da ziraatnen oğraşa ediler insanlar ve anda bir vaqıtları eramıznıñ sıñırlarında olğan bir meşhur bir su anbarı bar edi, Marib su anbarı bar edi. Ve demek ki, su anbarı plotina manasında ve demek ki, anda su toplay ediler, çünki anda quraqlıq bir klimat, anda pek yağmurlar ve saire şeyler yağmay, Qar, meselâ, pek az, siyrek yağa ve oña köre bir de bir şey saçacaq olsañ, su toplamaq kerek, su anbarını yapmaq kerek. Ve böyle meşhur bir su anbarı bar edi ve andaki halq, demek ki, bu anbarında toplağan, su anbarında toplağan suvdan qullana ediler. Özleri içe ediler, ayvanlarğa bere ediler ve bir şey saça ediler. Amma bir qaç asır evel, yani hicretten evel, bir kataklizm olıp keçti, zelzele mi oldı, bir şey oldımı, demek ki, bu Su anbarınıñ seddi, plotinanıñ özü yıqıldı ve bütün su, demek ki, aqıp ketti, açlıq başladı ve andaki halq er tarafqa tarqap ketti. Ve şu cümleden bu eki qabile, Avs ve Hazrec qabileleri, işte, köçüp-köçüp keleler, yerleşeler. Medinede, Yasrib, o vaqıt Yasrib dep aytılğan şeerde yerleşeler, o şeerde endi quralar ve saire. Ve bu eki qabile öz aralarında ve yaşağan yaudiy qabilelernen beraber birleşip bir-birinen, demek ki, er daim cenk etip tura ediler. Ve musulmanlar kelmeden evel, Peyğamberimiz kelmeden evel de yaqında bir cenk olıp keçti bu eki qabile arasında. Yani alâ daa taze edi duşmanlıq böyle duyğuları eki qabile arasında. Amma İslâm olarnı birleştirdi. Musulmanlarnıñ sayısı ep arta edi. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde haber berdi ya, zaten ayttı Peyğamberimizge, bir kün kelecek, topluluq-topluluq kelecekler musulmanlar, insanlar kelip, qabile-qabile, grup-grup kelip dinge kirecekler dep. Ve kerçekten bu oldı. Musulmanlarnıñ sayısı ep arta edi ve ep bunıñ hızı, bunıñ suratı ep artıp kele edi. Yani daa ziyade, daa ziyade insan kelip İslâmnı qabul ete edi, İslâmnen tanış olğandan soñ. Em yerli kimseler, ensarlar, meselâ, Eus-Hazrec, Olardan olğan müşrikler, em de yaudilerden de bazıları İslâmnı qabul etip, demek ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ve musulmanlarnıñ saflarına qoşula ediler. Başqa taraftan, daa evel başqa yerlerge köçken, Habeşistanğa köçken muhacirler de kele, kele ediler, toplana ediler ve ep arta edi musulmanlarnıñ sayısı. Ve şu yerde em de yahudiler de yaşay edi, dep aytamız biz. Üç tane qabile bar edi. Benu Qaynuqa, Benu Qurayza ve Benu Nadir adında üç tane yahudiy qabilesi bar edi. Olar yahudilik, yahudiy dinine mensup ediler, Tevratqa inana ediler, Musa peyğamberge inana ediler. Amma künümizde bir çoq alimler aytqanı dayın, olar asıl yahudiy kimseler, yani çufut degil edi olar. Olar araplar edi, amma olar yahudilikni qabul etken ediler. Bu doğru din olaraq tüşünip, onı öyle qabul etken ediler dep aytalar. Büyük ihtimalda bu böyledir. Ne içün böyle aytalar? Çünki Medinede ve etrafında yaşağan yahudiler, olar müşrik araplardan asıl da farq etmey ediler. Tilleri bir edi, urf-adeti bir edi, urbaları bir edi, yapqan işleri bir edi, episi bir edi, sadece dinleri farqlı edi. Avs-Hazrec müşrik edi, bular ise yaudi edi. Yani bir Allahqa özcesine Tevratta yazılğanı dayın, o vaqıt bozulğan Tevratqa köre yazılğanı dayın inana ediler. Ve işte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kelgende böyle vaziyetnen qarşılaştı. Yani böyle halq edi etrafta. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapqanı birinci iş cami qurmaq oldı. Ve cami qurmaq ile beraber musulmanlarnıñ qardaşlığını qurmaq oldı. Peyğamberimiz eñ evvelâ Ebu Eyyub el-Ensari yanında bir boş arazi, bir boş yer bar edi, topraq. O topraqnı satıp ala Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve anda Mescid-ün Nebi ya da Mescid-ün Nebevi, Peyğamberimizniñ camisini qurmağa başlay. Ve demek ki, yedi ay içinde qurula o. Yani yedi, belki biraz az da vaqıt içinde, Peyğamberimiz köçmesine qadar. Çünki Peyğamberimizniñ evi de cami yanında, caminen beraber qurulıp qoyula. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cami qurmaqnen beraber musulmanlarnı elbette ki birleştirdi. Bunıñ aqqında inşallah Bundan soñra, hicretten soñra olıp keçkenler aqqında Alla nasip etse biz kelecek vaazlarımızda tarif etermiz, añlatırmız. Yüce Rabbimiz er daim er birimizge bu Peyğamberimiz tesis etken ağa-qardaşlıq kütmekni nasip eylesin. Musulmanlarğa ağa-qardaş közünen baqmağa nasip eylesin. Er daim bir-birimizge yardım etmek, camilerimizni tiklemek, camilerimizge kelmek, camilerimizni yaşatmaq er birimizge nasip eylesin. Amin.